gatherers expecting God to move, and only Him can do things for us. And a lot of times we come to church just for the sake of coming to church. We have to come understanding and knowing that there is somebody that we haven't really connected to, which He's all that we have to need. You know, He's all that we need. I'll tell you, sometimes we will just waste the time in the church because we come as we are and we never change. And because God can do the changing, and we need to allow Him to do the change. Because sometimes we don't want changes, but the changing that comes along when we allow God to move, it's far-reaching, and our mind cannot comprehend. This is not just a ritual, like another day. It has to have something meaningful to it. And we have to expect God to move. I think we love this song. You know, the most thing that I would like just to say, be real with God. The world is looking for something real. And that something real is in the church. And we can only represent the real thing through us. But the Spirit of God is just moving now. We're coming to the end of the last days. Things are winding down. Time is clicking, and God's timing is ticking. And time is short, and we have to be real. Let's just have a day with Him, like a friend, like somebody that we know. Not something that we just have to do it because it's Sunday. And let Him do it for us. It's a wonderful time just to be with you. Acknowledge how great our God is. Powerful God, wonderful God, a loving Daddy that's supposed to be in the church, reflected through us, and knowing that our faith is real. And that's what the world is looking for, the reality of things in life. Amen. Let's have a good time with God. Amen. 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 Are you ready to sing that song? Can we all stand? Thank you, Father. We give you praise. Hallelujah, Jesus. We are here for Hallelujah. Yes, Lord, we live for you. come and do what you do. We are here for you. Come and do what you do. Set our hearts on you. Come and do what you do. We need a move.
a move. I need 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 a move. See, I told all your tail, I know my ear, and it's I need a move. I tell all your ear, and it's I want all your ear, and it's We are here for you. Come and do what we are here for you. We're not here for our church. We're not here for us. We're not here because of the leader. We're here for you and you alone. Just move in our hearts. Hallelujah. Yes, you do it for us. Oh, let him move, oh Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus. We need a move. We need a move. We need a Feel my love, my soul. Saul, and it's Sauniga, no matter what you do. Hallelujah. Hallelujah. Sauniga, say all of my Sauniga, all of the if I want a man of my us, after the Fala, I nail a Faltagata, and my Fofa, the Lotu, say I feel my lover, say I wear a lucky in the Tuaso, say I'm not a line of Fantastic oil and tour, oil of a tour manna, let's swallow in the manna, let's go favor Venna, let's run at the fire of Uma, say a Lomayo, I say it up by Yatria, Ilana, my father only, I want to say in the oil and it was yellow fire, but the top of Yatria, Ilana, matter what tour, our oil and now, well, none of our oil, no matter what time, hallelujah. Ilama taina la mato watua. Saya la mona moya la langi. La tau langa la whanau le ne tuato. Saya mato wala la fatasi ma ngenu le langi. Awa lo saifua o le tua. Le tua le le. Le tua lofa. Le tua tua manoa. Le tua lo ye le manuia. Ya whamanuia le tapu inga la whanau. Awa fio mai o e nganga poia. Wato te whatanga ya te oe. We allow you, Holy Spirit, to move in this place, so that you will move in our heart, so that it will move in our worship, that it will move in our praise, so that our praise will come before the throne room of God. And let us worship in the angels, and we shout it. Hallelujah! Hallelujah! We need a move. We need a move. Cry out! Cry out! I want you to hunger for more of God tonight.
move. Holy Spirit, we need to move. Jesus Christ, we need to move. Without you, we're nothing. We need to move. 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 Let the will of the Father be done tonight. This is a move. Let the will of the Father be done tonight. This is a move. And let your Holy Spirit, Father, lead us in everything we'll do as we surrender ourselves to you, Holy Spirit. And we offer our body as a living sacrifice to the Father. We offer our body as a living sacrifice. Now to faftai. Ye faftai faptoy lang ang payole tua. Olawa ya tape na ina lau tape lau tapua ina le afiafine. Oyole nganga ole poto ole nganga ole falinga. Oyole nganga tupua ile matau ile tua. Temana e faftai lo loto ile nganga payole tua le afiafine. Awate mafau ni siama umea. Atamana te fa tai fa pitoa le nganga payole tua. Ole na fa mau fai longa ina ita to ia teia. Oyole na fa benana li lingi mai ile lo fa le tua. Io ta to loto. Ye fa tai fa pitoa le nganga payole tua le afia sene. I can't hear you. I can't hear you. Alang alang faftai. Alang alang faftai lo tua. Famai na ia ilo e na mua. Na ia tofia foia e na mua. Ina ia folinga ilo na alo. Famai leo lantala tuse ia le mio. Na ulo e manaba lo china. Tamanao te favitai favitoa ile tua. Malada por kalame ya choice. Can you lift up Israel? Thank you, Holy Spirit. Come on, team, I want you to shout out. Shout out. Thank you for your Holy Spirit, Lord. He's our helper. He's our comforter. He's our counselor. He's our strengthener. Oh, we thank you for your Holy Spirit. Thank you for your salvation. Thank you for the salvation. Thank you for the salvation. I want you to thank God specifically. Thank you for your salvation. Oh, I need to move. He's our comforter. He's our comforter. All of them make it through. Wait a minute if I've tried.
He is our comforter. He comforts you. Whatever you're through, whatever circumstance you're facing, He is our comforter. He's here to comfort you. This is a move. Thank you, Holy Spirit. This is a move. This is a move. This is a move. Thank you for bringing people into you. This is a move. Thank you for attracting people to Jesus. I need a move. I need a move. We need a move. We need a move. We need a move. This is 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 a move. Ala tu bata show au ave se taulanga pati. E te whawhetai ai le nganga pa i o le tua. Au e ai taimi nei a o Sofia tatou le whawhetai. Na ona tatou whawhetai ai mea o tatou maua. An tatou whapea le o le tāua le o ia mea. La manino la fionga le atua mai e whawhetai I mea umalawa. So se mea ale fiafine yo le nau mai le tua ina ia ilona e whawhetai atu ia te ia e tusa malana wala au ia te oi. Amene. So te le manala te mata whanua noa pe o nata wa mo se le leo le tua ia te oi. You are here for a purpose and that purpose is to glorify God. Amen. You are here for a reason and that reason is to lift Jesus higher. Amen. I feel we're going to change the plan for tonight. Amen. Hallelujah. I will tell you to find no. So coming I can shango ile tua. Amen. Na wa maka my man feel la fiona ile tua. Ya tano no me na papena. I gotta run. Run with fire. I'm gonna run with fire. With fire, it's burning in me. I'm gonna run with fire. I'm gonna run with fire. With fire, it's burning in me. I'm gonna run with fire. I'm gonna run with fire. With fire, it's burning in me. I'm gonna run with fire. I'm gonna run with fire. With fire, it's burning in me. Hello. E mungi si malana
so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one. There is no one else like you. One more time. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. There is no one. There is no one else like you. There is no one else. There is no one else like you. You are great. For you are You are Jesus. There is no one else like you. Lift up your voice. Lift up your voice. Lift up your voice. Let's declare His mighty. Let's declare His glorious. Let's acknowledge who He is in our lives. He's the God Almighty, all powerful, all knowledge, all knowing, all wisdom.
exalted in the
Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Praise God. Glory to God. Bia oi. Mamalu oi. E pai oi. E sili sili oi. Ia bia oi. E tatau ate oi. E bia oi lo mato utua. E whanana ate oi. Ia bia oi. Ona lo lava suapa Yesu. Ala langa le whanau le tua. Amen. Tatou alala mai. Hallelujah. Hallelujah. Mele toi ave sau patina via le tua nepia. Ya, au foi si vai ngala u taulanga I le tua. E wa umona e whaftai, mai whane ne e lo watua. Ia le hui la, pa ma fola lo au I le tua. Amen. Wa te lea tātou a fia ngat talia. Talia. Iwa kei me whai wha ma fola o ka kourima. Amen. Ia, le la whai tau le upua le tua le fia filne. E te whafonga iai. Ia ma e whalongolongo ia. Po le a se meu whai mai e le atua le fiafi e te whai taulanga I a te ia. E whamalosi a te oile le fiafi. Le tusila a Filipi. O le Filipi e wha. Ai ole au whai tauina ni nai lainga le fiafi. Ia ma e whalongolongo mai ai. I le matau tia o le atua le tātou te au auna iai. Amen. O le atua o mea uma. Wa mea ngai ke au sulu ai kau. Ai le atua. Le la whalongo I le fiafi nei. Hallelujah. Pamai le fionga pa ia le. Pamai le fionga pa ia le atua. O te mawhaia mea umalawa. I le whaamalosi mai. A ke riso ia tia.
Ai vai manga yo le mere ama ka ber kama a. Idi fa vai vai yo. Ngi me yo kupe fa vai vai yo. Wa ka ko e be bella bella bi ya le si ai. O olo me ka kupe. Bua vai vai ya. Vai vai ya. Ai u le vai vai ai u. Amen. Ale ufa mai le tala. Ele tala no anga le Paulo le kale se Filipi fa mai. O te mawhaia mea uma, ele whamalosi mai, o ke riso ia tia. Le la so, whalongolongo mai a, le la aluaku a kako. Hallelujah. Whamai, ai ui lava i lea. Na o tau anga le lei, ina ua oa, ina ua o tau alolofa mai, i lo upuapuanga. Amen. Se a puapuanga alolofa ia. Ai lo le puapuanga ai la fi. Amen. Hallelujah. O lo fai kaulanga ngai le tua. O ai le ua pupuanga tia, a lo fai. Ai lo pupuanga tia lo lafi. Amen. O se ang fai mai se wo wa. Amen. Alanga ngai lo ala ua pupuanga kia le o nga le tu. O le koside le kala ngo ai Paulo le kalesia i Filipi. Amen. Le foi la kala ngo ai le worship center le. Amen. Le vau fai mai. O le kouanga le lei mai. A o pupuanga tia. Amen. O kako. E pe ia lolo whanga o kangaka le lolo wha mai. Ai a kau ko ngai kangaka whanga le piwale. Piwale ea mana ia. A o tangata ia le whai mai le whionga pa ia le. Se ea mga ia kangaka ia. Mga ia kangaka ia e pupuanga kia. Kako kia lolo wha ia. Amen. La so. La so. Mai lolo whai upuna sifun man lima. Ua o tau ilo hoi o tau Filipi. Tala lelei. Ina ua o tau ua watu ia tau Makedonia. Ele aise e kalesia. Alolo whamai ia te au. Ile mata upu o le fōai. Ma le talia mea. Kuwaie. Kalangoa rau o ngā lea tuan me mo le fōai. Amen. Kalangoa se si lau fōai. Amen. Bakala ngoa ka ka fo. Wa o le si ku ala fo wa ia ku se au nga le tu sa mo fo wa ia. Ai lo lo fa ngalo o nga le tu. Amen. Hallelujah. Pa mai ko fo wa. Le ai ya masisi me le kala ngoa i paulo mai makwa maka ki ar fo wa ia. Ale ka le si le. Me bo o fe au o matiko ni ale wa ku me i Filipi. Amen. O le matau tia ngau le atua le kako kia uang mai. O apo i mea ngai ke stroko. Se e a mai le akua me fai. O le anga le lei ngā ma le matau tia ngau. Sa me le lau. O mai la ia. E le ina ia o musa ili se mea lofa. Ai o te sa ili se fua. E a tili ai o na tau le leia o tau. Ai, bahagia le upore atua so. Ia, kai le lau aka ya su meom, ale upore atua le. Ko ai mali ai la falong. E makau kia le atua le ka ke au ngo ia. Amen. Vai ia le mele ia. Ile sa ili se mea, inga ia ka o le fi au me. Ai ia, sili ka le ia ka ko malu mai fa. Amen. Ea. Ka le ia o ila ngalue. O amai lau ngalue. Amen. Ele ia se o kako i sau ngalue inga i kau leanga. Amen. Se longa leanga le ulu. Amen. Au ka ika ai halango ka sau ka ke ngalue. Kele me ka ki mga oi. Ole, kau le leia. Ia vi ia ile akua. Ia mali ia ile atua. Ia le lei ile atua me umai fai. Amen. Pa solo fa. Ki ka sai mai. Awa wa ya tea me umma. Ua tele lawa. Ua atoa me umma ya tea. Ina ua maua mai. Maua mai au. Mai a Efraim. O mea mai a te otou. O mea manongi lelei. O tau langa i talia male mali e le atua. He vai ele maanga i au kauranga. Kauranga i mangongi. Kauranga i mali e. E fie whafonga i le atua.
penga se kaulanga fa penga le fia fin. Amen. Au mga la folo sura in menga kia o ngai. Ko la fongi. Ele pasala fa lua. Amen. Hallelujah. Ora fai mai la ora fai mulmule fa uma se pa malu simoe. Fa pa pelo na fai tauna. A o lo o tua. Na te fa a toa ia te oto. Mea uma tau te matiti vai. Ile male tau lama le bi. Ia ke riso Yesu. Ile manga ia. Hala le maka uki o le atua le kako ke au ngai. Ka ke fa ako. Amen. Keilo. O ke pupule le lela. Le finga le ngalu ya Elia. E fa Elia fangsuau. Hola me toi. Ako ke le pa me nga ko nga wo mo ko ngi e kala fu me o mare atina. E fa mai. A o me toi. Hola o e malu ai. Mai hola ngi me ko. Anga ke hola o me anga ko ba le ki. O vai ku sau le via pi. Hallelujah. La nga ya tu ti akono. Au ina le tau la. Fa manuia le tu la finga tau la ne. Au mo sta topis. Manuia le tu la finga tau. Hallelujah. For there's a light in the window, tables spread in splendor. Hallelujah. Tato tulai. Someone standing by the open door. I can see the crystal river. It must be near forever. Never been this homesick before. I see the light shine, and it's just about whole time. Well, I can see my Father standing by the door. This world has been a wilderness, and I'm ready for deliverance. Lord, I've never been this homesick before. I can see my family gathered, sweet faces are all familiar. Hallelujah. No one old or feeble anymore. Oh, my lonesome heart is crying. I can spread my wings flying. Never been this homesick before. I see the light shine, and it's just about whole time. And I can see my Father standing by the door. This world has been a wilderness, and I'm ready for deliverance. Hallelujah. Lord, I've never been this homesick before. Lord, I've never been this homesick before. Lord, I've never been this homesick before. Hallelujah. Falolo mai lo au te matau. Ala au ta talo mo tatu tau langa ni. Fo ya le vi inga ya te oe tama. Faftaila upu o matou whalongo i le fia whirinei. Oe o le atua e tumuli tamau a inga. Oe fo i matou te sulu iai mea uma matou te manana oe. Tamau e whetalai le nei e fia oe te wha atua ina mea uma. E taulanga le alau whanau. Ia se mea mana mi e lau whanau wha atoe oe lo matou. Whamanuia e lau e kalesia. Whamanuia whalifale ne e kalesia lo matou. Le wa matou potu wa matou whaitaulanga le ne e fiafi. O se me mangnongi a maalie ia te oe lo matou. Matou whaia mea uma ma le loto e mama ia te oe. Ma le loto e angoa ia te oe. Malo matou fia ia te oe. Whamanuia i ngaluenga. Whamanuia i pisinisi. Whamanuia i lau ai. Ono o Yesu. Langar whanau o le tu. Amen.
Sauniga o le whamanatunga. Tātou te talo. Iowa a welo mātou te māpa ia. O oe o le tua e a fuai, mea umai ala e nei a fiafi po o lou sa pati pa ia. O mātou o mai, lau whanau mātou te ifo mapuno nou, mawipi atu i a te oe. Nei a fiafi o mātou si o mia lo lau ai. O lo mātou te talo i lau a fio. Tuina atu i lau a fio le nei Sauniga. A wa o lau a fio, o le pongai o le nei Sauniga. Leo lo mātou te talo, pa ia ina e lau a fio lo au whainga luenga nei. Ai le ngata i leo le e kale sia. Le mātou whaliwha, tuina atu me uma i lau a fio. O lau a fio e te kuatia o mātou lotu. Leo lo mātou te talo le i lau a fio. Tu mau atu le vi inga i a te oi. Ona o Yesu. Amen. Amen. Nei Sauniga o se Sauniga e mamalu e pa ia. E pei e pa ia lea o e na walauina o e ma. Pa ia e ne Sauniga le nei. A wa o lea ua pa ia le tu, ua pa ia le talanga a toha. O lea ua fio ai le mamalu o lea tua. Le mamalu leo le tua o lea ua e whalunga ina le fiafi le nei. Le mamalu leo le tua iei le Sauniga lea. Ta pena lo noto le nei e fiafi. O le angalu lue atu lau whainga luenga. O le tua tu whainga atu e tino. Ma le toto no tātu walina Yesu. A maua. Ona, a ofi mai lea tātu te karia matasi. Mai whaoa. Mai le langi
mai vai upa lima futas. Pauta foi. O sai lua ina le ia pui mai le malu. A matai fo mai lunga. E o oi foi lalo. Ua lulu ina fo i le. Ua ma vai papa. Le carecía. O lea ua e tango fia. Le tino ma le tonto lo tanto ali o Yesu ke viso. Pai mai na langa le. Ai pai mai i la to. Tu ua peia. Tu ua peia. E aluatu eli na te whaolaina o ia. Fui le mami. Tu atu le pito la au. Aleluia. E mawhai ona e whaia ia me. Amen. E le mawhai se tangata ola. Ai whai mai na alanga o ia. Eli. Ona tuule o ia lona ola i le tua. I lona tama. Le taimia na alanga ai lo tātou ali o Yesu Kaviso. Na whaafonga lo tātou tamai le langi. Tui na atu lo na ola i le atua. Le taimia na tui na atu ai le ola o lo tātou ali i le atua. Pai mai na saelua ina le ia mai lunga le langi. Le ia le ingata i lunga le ele. Pai mai na ma vai papa. Na ma vai ele. Hallelujah. Watu ua le malo. I le alo o le atua. O le langi, ma le langi. O le e ana le langi. A le ua ma vai papa. E o ai papa tu loto. Ole ele. Na ma vai. Luluina ele. Tu lolo la au le vao. Danga pa ia le ana Sauniga le. Awane e fayo se masani. Le tino lea ma le toto lo tato wari o Yesu Kaviso. Ai o te ngani a te oe le afiafi le nei. O le atua whaiva venga. Lea se mawhatianga o e a ngai mai ma oe le afiafi le nei. E te re whai fua le afiafi le nei. E whafofonga le atua e lau te talo le nei afiafi le. Tu ulau loto i le atua. Ona sau leo le atua e tali se mana onga i anjo e. Le Sauniga le nei, e le tutusa ma Sauniga uma le lalo langi le nei. E tu tasi le tino ma le toto lo tato wali o Yesu Kaviso. Awa oia le manu malo, leo a tato manu malo ai. Wa saelu aina ia se yo ai lalo le. Ma vai papa. Wa e uru fale lea. E ola e whaababau, e iei le afiafi le nei. Ana le saelu aina ia lea, ma vai papa. E te le nofo mai ma o tutu atu i monei. Hallelujah. Ua saupanga oe ala le ola e whaababau. A whai a te lei tali aina le ari le afiafi le nei. O lau afiafi le nei. Whaamaua lalo lau roto. Tino lea ma le toto lo tātou o Yesu Kaviso. Mai o lea lau a pō. Na whaalata e le o Yesu Kaviso. Waia tanga wai la reto. Mai waia tofi a lau tino le nei. Ua tofi a mo o tou. Wa umana si tia o ia reipu. Reipu le nei o le whengai no pau lea e lau toto.
ua whaamana tuina, ona o oe ma ule fiapina nei, e karesia, tātou te talo. Yobo awero mātou ta mā paia e. Se paia lava oe e babau lava oe me uma. Wa mātou si tia I luma o la ua fio. Le tino lea ma le toto oe ke visto. E fe lanu wai o mātou mana onga le afiapi le nei. Ai mātou te tuina atu I la ua fio. Awa o lea ua saelua ina I e lea mai le langi. I o mātou sauwhangai ala le ala e pāpabau. Leo no mātou te tāro I la ua fio. Sue mai oe o mātou roto. Sauni mātou e taria. Le tino. Ma le toto o ke miso. Leo no mātou te tālo. Tātou tari sua whātasi ma la ua fio. E bi ia ai oe ngāna pa ia Yesu ke miso. Haleluya, haleluya. Tātou taria whātasi le tino. Ma le toto o ke miso e leia fiafi. Haleluya. Amae a whai atu lau whawhetai. E lo mutama e.
te moa I te mo. Whai e wa venga. While o ina I lotu. E suafale whalomo e te mo. Mātou walau ia tuma watu lo suafale lo mātou li whaola karisi. No Sauniga yana sakla meta pa ia nei whai o I mātou. The praises, the worship comes before the throne of grace tonight as we worship you. Watula ia te olo lava viinga lo mātou watu ele. Whapopo ia ele mātou pati whawhitaile ele nei o whiaf. Tai whatele sau pati a te. Ilo swafa lava nei a sungarisa. Hallelujah, hallelujah. Awa tere a lava mai lana whamulmole lava o tatu e ele mātou leo sālea. O mai le talo whapitoa whamulmole a whapete malanga I Samoa. Na e su mai lelu mane le la whele talo mo tātou malama. If you're going to Samoa for the conference 2025, or just call upon you just to come up here, we're going to pray for you. This is a special prayer for all that are going to Samoa. Famulmole lava. Yeah. Can we all just come before the Famulmole? Mayela lo ifa famulmole lava ele talo mo la to mo Samoa. Please. All those are going to Samoa, just come forward. Can you face the people from it's going to be a quick prayer. They're going to represent us. They're going to go in the name of the Lord. They make a sacrifice to go because they're willing to learn and to see God. Thank you, Father. We thank you, Lord, for all of them that are come. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Come up here. So Itolo. Jerusalem. Hey, Tolo. Yeah, come. So just come up here. Just stretch your right hand forth to the people here. Remember, we're going in the name of the Lord. We never know what's gonna happen, but we trust God. We're tapping into the world that we cannot see, where our God operates. And when we allow Him to operate, we let Him do it His way. So may tolo, ya follow lo may love, ele mamulu lo au, follow lo tele may lumane, amen. Ya tolo, ya ele talo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Le tua lo matou jama. Le tua ainga. Le tua nuu. Le tua ekalesi. Tama matou tele o loa. A matou ta pena ai lau whanau e tuua. Lene ia tunuu ai malanga mo sama. Tama ai le o loa. Matou tele o ngungu foi. Matou te a whea lau o fiolo matou tu. Tama. E ia le fili. Matou tele I lo foi le 5 minute le lumana. O talo le nei fiafilo matou atua. Tua ai whainga malanga lau e kalesi. Se matou tama a pele mamalo au whawhengainga lo matou atua. Al mamalo le kalesi o le amalanga I samo. Tama
Pui mamalutia I lātou I o awa lofa lo mātou atu. Wa aso mataimi e tua I lenei atu no ulo mātou atua. Ia whālau lai o e ala o le ea. Lunga le lau ele ele lo mātou atua. Whamanuia o le lātou whainga malanga. Mea uma o le ata pena e whaataunuina I Samoa. E iai lo wanga le leilo mātou atua. Whamanuia ia te lātou lo mātou atua. Le fisusi iai o le tau. Le malanga atu I Samoa. Tama pui mamalutia I o awaro. Lau whaunga mana I lunga o lau au whainga ruenga lo mātou atua. Au malanga I lātou lo mātou. Tama mātou te tatalo tua I lau au na apostolo. Lau onga sui apostolo lo mātou atua. O tai o lau e kalesia lo mātou atua. O a whamoemoenga le whamoemoe le whomotanga lo mātou atua. Ia au maoe lo mātou atua. Iai lo wanga le lei. Ia tama mātou tatalo le nei a pia. Whamanuia le whainga malanga. Whamanuia voi le mātou whamuli le atua lo mātou tamu. Mātou whamuli tui atu le muli puwhana. Au alo whaiwa lo a inga I le whamoemoe lo mātou atua. Ia le mātou tatalo le lo mātou atua. Anga le lei le whainga malanga. Malanga maoe lo mātou atua. Whamuli foi o he mai mātou ona lo lava tuapa Jesu Keriso. Wa mātou ole ma walau atua I nei. Malanga le whanau ale atua. Amen. Hallelujah. Fatasi lo ave sa patstele ni ai le tua. Moi la tola ai at. Hallelujah. Hallelujah. Tulai mai bea. All time lo pone tua. Ame le tu fatasi o auto patse ai le tua. Asa oni mo le upo le tua le vaenga le fiafi. Lo tato a waimala na wauna le sunga. Ya ken swafo amat faltua Eunice. Fanau. Ya blessing favor. Ya ma KJ. Tu ota tonga luenga fato a lima masino. Le leo KJ. Sfulu neon tausanga. Sfulu tausanga lo to foi mai. Ala o na manga luele tu. It's been 10 years they left the church. They started a church in Melbourne, Australia. Areto Leola. Sinebasta Ken Swafor. Good lady, Eunice. Accompanied by their children. Daughter, blessing, favor, and also the youngest son, KJ. They've been serving the Lord faithfully for these 10 years. Coming here, it's like coming home. This is their home. They're part of us. And we thank God for using them. And each and every one of us have a unique and a special calling from God. Ken was within the team in 2015 when we have the CD that we have. It's been blessed by God. Many have been blessed. But the theme song is Let It Rain. And tonight this is our prayer. So that the rain of the Spirit of God will just be upon each and every one of us. That we will have a touch from Him. Knowing that our God is real and God is reaching out, for the hand of God is not shortened. He will reach out to your heart wherever you are, because you are so special to your God. And we just ask for the rain of the Spirit of God to reign over His people. Worthy, worthy, worthy. Raise up your hand and reach out to your God. Holy, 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 Lord God Almighty. Thank you, Lord.
fresh anointing. Set our spirit free to worship Thee. Let it rain. Let your fire fall. Let your fire fall. Cast out any thought. Tear down every stronghold as we worship You in one accord. Lotu matabutia sili sili wanao Yesu leta mai mamalu mapaia Lotu matabutia sili sili wanao Yesu leta mai let your fire fall. Cast down any thought. Tear down every stronghold as we worship You in one accord. Let it rain, let it rain, let it rain. Let your fire fall. Let your fire fall. Cast down any thought. Tear down every stronghold as we worship You in one accord. Let it rain, let it rain, let it rain. Let your fire fall. Let your fire fall. Cast down any thought. Tear down every stronghold as we worship You in one accord. Hallelujah. Let your fire fall. Cast down any thought. Tear down every stronghold as we worship You in one accord. Let it rain. Let it rain. Let your fire fall. Let your fire fall. Let your fire fall. Let it rain. Hallelujah. Father God, You provide fire. We provide sacrifice. Here we are tonight, Lord. Let the rain of Your presence fall. Let the power of Your Holy Spirit fall to Your people tonight. Bato saumi bato falongolongo ila upule fiafi.
Anganga pa ia fa molmole tatou ngalulu e ma oe. Launga oe e se yo matou fa longolongo i le fiafu. Anga le leifo i lawa ona le tuo ma ngalulu i le fiafu nei. Fa tanga oe upuse i moli ma fa leo lofi na ngalo i le fiafu. Wani upule te tau bona fa o ngai na fa molmole anga pa ia. Tapuni puni o e fai to au puia. Fa manuia le fa fa fonga la we kale sele. Manuia te mato male fiafu. The wonderful name of Jesus. And every saints of God says. Every saints of God says. But I love I say au yo tafa. Shake some hand with the person next to you. Fatalo for tangata na fai si. Mo fia we vai e tio ela fia fili. Say to your neighbor, I'm very glad to see you tonight. Fai ese lo au le lei. Fai You look so beautiful tonight. Fai or makwai au le lei ela fia fili. So beautiful. So Fai handsome, ese alo so au le lei pretty. mai mai anga ngafi e ngai ese alo au le lei. You're not the same like Hallelujah. yesterday. Today is very different. You are so beautiful. Ele swafo mba lo ke riso. The name of Jesus. Au te fatalo fatwai ile ainga pele o le tu le fia fili. Greetings to the family of God tonight. O te mo no fatalo fa yo tatou matu fa le nganga. Special greetings to Hallelujah. our spiritual parents. Talo fa foi sunga sui te taima. Ma sunga I fai fia lango to ina o tatou maftanga le fia fili. Greetings to the assistant pastors, all the pastors, elders, Ti and a the kono wives yo of na the vai church. ngai lua. All the deacons and deaconess, A pea I tatou uma le fia fili. and all of us who are here tonight. A pea foi sa fatalo foi au na tutofia le tu le fia fili. I would also like to Amele greet tu all the tupata senior sewa au pastors mai tonight lato. and all their good ladies. Hallelujah. Beona tala tuele tatou tai. As our spiritual father Tu briefly titia se fulu explained, tau sanga talu na o tu e tu le ilunga nei. Amen. it's about nearly 10 years now I am here tonight. O le fa ke ia o fe me ke sa we kale me le la o le vo ke lo ko kangoi. He just Hallelujah. called me to come and play tonight. But I say, Holy Spirit, please remind me how to play this song. Hea tulengang pa iaf soso ni mai toi whamanatu mai le pese lea. Ke longa ke la o tātou wa e masangi e ke au mai lo hau. I believe all of you understand and know me Amen well, le. Au te longa nisi e tau te lesi la veinga. but some of you are not. Ia ele le ia tātou o malama. Hallelujah. I think it's best to know. Ia ava wa kuia e fia me tia. Well, I'm talking to you. Hallelujah. You may receive me and accept me tonight. O ken swa fo atu e pi. Yeah, that's it. Senior O te Pastor sau mai- Ken, Swafoa 2AP. Ma le no le no pito sili na manaia au le lei la le lei a mio le lei o sale la valu I savai. From Amen. the lovely village of Salela Valu Sabah. Hallelujah. Hallelujah. Kau le pisa mai au iva ma au salolo. Any Sabah, you know Salela Valu. Praise the Lord. O kene fai pai po ia Iunis. E to farma fa ferat ka ko au malang. Si ko angi lunga. Te tuangi lunga ka ko up. No, I stay stand up. Yes. Yeah, Ia, that's ma tu au again. malanga lea. And the Faletua with their children. O Iunis o le tonga. Ai leu te lo vai atu le si tonga. Wa le fo tatou tonga I nei. And she is a lovely lady from Tonga. As if Tahine. fianga I le loto. O te whaftai ai le tua, whaftai le tama, whaleanganga o no lewa noa, au mai o te toi tutu a toi lunga nei. Acknowledge the opportunity given for me to stand before this pulpit. Au talatala no atu la e mau whaasoa ti ti oe. Well, I'm sharing and talking to you tonight, Mau male sunga whawhi au yapin. assisting Senior Pastor Ken. O long mātou mwhai e wha leo le whina ngalo le tua. We are trying to voice out the will of God. Mana i o le tatou worship le whiawhile nei. What a lovely worship tonight. Na e langona ina le mamalu o le tua.
I believe you feel the A presence of whapena the la Lord. ngona ina le mamalo le atua la me le kalokalo i loua ao i le You can wave your hand if you know the presence of the Amen. Lord was Se in the house. kalokalo i lunga loua ao i le Look atua. up and wave your O le hand to the kakatanga Lord. ke la ngonga le mamalo le Whoever atua. feel the presence of the Kalokalo Lord loua in ao. this place, wave your hand to Him. Hallelujah. Hallelujah. Ke longa o le fia la unga manga o kako worship ya. I want to continue Kilo worship. mai ya Pastor Mona pia Mona fai pia. Hallelujah. Hallelujah. You know when you enter the presence of God, Ai ulu atu le mamalu o le atua. you don't want to go out of it. You know what Amen. happened? You just want to sit there, keep on worship. La olo mana te nofo ima tapua ia te ia. Worship is bigger than the song that we sing. Te tapua ima I pese atua I pese pe na usuina. Amen. Ele ngau le aso savo ila ke worship ai. It's not only Sunday that you have to come and tapua. Ke longa ke worship i aso umolo wala. It's a tapua I le tu Taimi worship Him umolo every wala. day of your life. Amen. Amen. Ai le upuna le tua te fa pe wa matale lau. That is not the So lau tusi le Sermon feso e fa. Amen le e soto e fa mole. Exodus chapter 4. Fai mo mua ma le fai upo e lua. Lua fai upo te fia tala loe te o le fiafile. I can only want to talk to you with 2 verses. E soto lo ma ta upo e fa fai mo mua ma le fai upo e lua. Exodus 4, chapter 1. Hallelujah. Ia mana yelo fa longo pia le tatu fai tau tu si fai tau ngel tatu painga fa Samoa. Ona tali atu leo Mose ufa pe atu. Fa auta. La tau te le te lia mai au. La tau te le fa longo mai fo I la upu. O wao le a fai mai la tau. E le I fa hali mai Yehova ia te oe. Ona feta lai mai leo Yehova ia te ia. Pese ale na mea I lo lima. Ua fai atu ia o le toto. Amen. Pa fonga va palangi. But Moses protested again. What if they won't believe me or listen to me? What if they say, the Lord never appealed to you? Then the Lord asked him, what is that in your hand? A shepherd's staff? Moses replied. Hallelujah. Nganga pa ia. Fa manu ia e fai tau ina lawa fiong pa ia le fiafile. Holy Spirit, bless your people as we read the word of God. Ona o Yesu amen. In Jesus' name, amen. Fa mai ona tali atu leo Mose o fa pe atu. Fa auta. La tau te le talia mai au. But Moses said to them, God, they will never accept me. La tau te le fa longo mai sa upu. They will never hear my word A wā o le a fai mai la tau. because they will question me. E le I fa ali mai Yehova ia tia. God didn't reveal that to you. Ona fetalai mai leo Yehova ia tia ia. And God said to him, Pesiale na me I lo lima. what is in your hand? Fa mai Mose o le toto'o. Then Moses said, it's a shepherd's staff. Fa au se matua o te tala no ma te tala no te o le fiafil nei. The theme for our message tonight, O le mea I lo lima. what is in your hand? E whaonga ina I le tua. Use it. Amen nei. Amen. O le mea I lo lima e whaonga inga I le tua. What is in your hand, God can use it. Lilo I manga kua Mose ko o le mea lenga ke o le ko. Moses didn't know what is in his hand. It's a shepherd's staff. O la ia ia ma fau fau Mose ngal ko a. In God's mind, it's just a stick. Amen nei. E lilo I manga kua Mose e ke le akua le mea lenga ke ua. But Moses didn't know it is bigger than what he knows. A le whea mai le fio ngā le tua ngā whai akua o le akua Mose kongi lalo koko. Then God said to Moses, just throw down the shepherd's Ngā staff. le kongi ai lalo koko li unga ka wha meraka la kuspo ia wha mai ngā oso Mose. When he threw it down, the staff turned into a snake. Then Moses Mako i onga surprised. le mawhau inga ma whainga li unga ka le mea lea. Because he never think that thing can change into a snake. O le wa ai ale tangata. The way the person O le see makua whakau wa ale mea lea. is a very minor to his Hallelujah. sight. O le wa ai ale skanga ke le skanga ka o le makua whakau wa a. The way you see each other is very Amen simple. ne. Amen. Au ai ke wa ai whatau wa ai le stangata. Don't ever underestimate what you look at the other person. Amen ne. Amen.
Langa iai le skangaka e makua mawalalo langa vai lesi. Because the other people can look so low to the other one. Ai kei lo e. But you need to know. A kangole ku e whaongar kangaka nga. But when God used that E person, makua wha mainga iao e. you are getting ashamed. Hallelujah. Amen. A kangole ku e makua whaongar se ipua. Wa lea mana ia inga. When God used something that never used it Ke longa before, oe. E aluangi ale ipuranga ila. Whaonga ina. that cup will come in flesh and can be used. Amen. Amen. Fa mai le avoi. Le wha malo si o tau langa le ni. From the offering tonight. Fai mai lo loko. Do it from your heart. Ke longa oe. Pe se furusenge, pe lua se furusenge. 10 pe cent or kala. 20 cent or dollar. Ke longa oe. Fai mai lo loko. Do it from your heart. E whaonga ele kua kala le ngai. E fai se whavenga. God can multiply that to make it a miracle. Hallelujah. E whala ni vaenga o te whitala noi e te oile whiawhine. I would like to share with you with 4 things tonight. Vaenga momua. The first thing, E whaonga ina le tua le mewa i te oe. God can use what is in your hand. O le vaenga lona lua. The second one, O le usi usi tai. your obedience, E saua i le mana o le tua. the power of God will come. Vaenga lona tolu wha mai o sou whawhitauli. E mawhai o nā vea ma tau tinonga ola. Whatever you face or whatever struggle you go through, it's going to be a great testimony. O se vaenga i lau soifua. Whatever is in your life, Wha mai o le vi inga le i le tua. it is a glory to God. Amen. Amen. O le whai ti tilo mai e sila mai i te au. You are looking towards me. Wa lilo ai mangaku o se whaiwhi au. Amen. Never know that I will be a pastor. Pa ua le la le menga mako i o ka fia e whai. I was only called to do this, Ka anga o vi inga o le tua. just playing instruments for the glory of God. E le makua le iloa le mga kurkangaka e mwhainga whai e le akua le si meirungako. Never knew that there's something ahead of me that God can use it. Hallelujah. A whapefo i lao le kei I o le ase whaonga inga o e le atua. But if you are here tonight and you have that same thinking, Whai mari whamao. you have to do it the way God wants, Amen. with faithful. Ka ngoi whai mari whamao. Do it with all your Ke heart. vai e ke le and iloa be ke faithful. lea le plena le atua le whakalima. There is a greater plan of God ahead of you. Whase lau kau sanga o polonga I sala elu i kupi. 400 years, Israelites were being slaves in Ma le Egypt. ngongofo I sala elu makakalo kelonga. O lai kau sa ili se sika ke amaya le ngu. They were just sitting there and pray to look for someone to bring the Ai ko people. kofi mai ai le akua. Ka mai kisa lava lu ele umai. But God Amen. chose the Come man on, from Salilavalu to bring it. Praise the Lord. Amen. Ai ke longa ngau alu wakur kanga ka o le atua. And when the man of God comes, E pia vai mo wala lo iskanga. people look at them, look down on him. Au mai le tangata o le atua, mai le polonga o na tangata e avele nu na But the forfola. man of God set them free from slavery to the freedom. Hallelujah. Alwa ko el saya. Al wangil fa finge sunema. He came and saw the woman from Sunama. Fa mele finge sunema. The woman said, Se le tangata o le atua. the man of God, Wo tiro to o lua o le na au nei le atua. my husband died, the one who Ai served the pangale o Lord. sau le tangata o lo matou ai tala foi avela o fangau. But there's a man coming that we owe them to them. I Ave took my children mako ai kalafu. to settle our debts. Fai ma polonga. Became a slave. Now listen to this. Alimeli To elongona. become a slave. Avema polonga. O la ngofo ai kalafu ka malo lea. Because they owe this man. Fa mele tangata o le atua. But the man of God said, Funai. woman, O le ase meo I lo fale. what is in your hand? O le ase meo I te oe. What is with you? Hallelujah. Hallelujah. Te mele tali ale tangata o lo mana umia le fisosoani fe mai. Ele ase mea na o le fangusua uala I o. The woman desperately said, just a Hallelujah. bottle of oil. Te linga oe. O le fangusua ulea. That jar of Nga oil vesia le polonga I te tonu le ainga lea. that set this woman Amen. from being slavery. Kua lilo I mga kon fa fiki sungema. O le fangusua ulea vesia mai le polonga o la fana. The women never know that this jar of oil will set them free from being slavery. O le foi no fu tatu fa le fa la fa longo le fiafili. The someone here tonight, Te linga oe. O le ase meo I te tonu lo ainga. whatever is in your family,
Whatuatua i le atua, e whai i le atua. Believe and have faith in God. God will do miracles. E le whauinga lo wala whale anganga, i le kele ungi mea, amen. You will not form up your E le spiritual life whauinga on lo what wala you whale have. anganga, i lo marasi. You have to fill up according to what you know. E whai lo i lo le atua. You have to do it according to what you Hallelujah. know from God. E whai lo whatuatua i le. You have to do it by faith. Ke longa kau ke fiu, kau ke mingoi ngoiso. Whatever we do, E lo umaka kou le me va i le atua. God can watch out Hallelujah. from what He sees. Ke sa vali a kuai o. God Palau can- vale ange whalawhainga ruenga, mele tui a He maua keep oe. watching you wherever you Hallelujah. go. Aruange i maka ange i siaka Wherever mai a you maua go, oe. He is watching you. Hallelujah. Hallelujah. E ke loinga oe, e maa lo sila le atu. You know what? God has a great look to you. But the weakness that you have, Ale vai vainga o lo ia te oe. allow God to do miracles through that. E whapenana whaatanga i le atua, e while vavenga i lo Tango e soifua. whakanga le akua se, whai se wavenga le. Allow God to do a miracle in your family. Naka whai a kua li sa ia alu kua o ia o mai kingi whangu. Elijah said, call to the neighbors, bring all the Tango la e child. lilingi whakumu. Fill them all. Alu la i e whakau. And then sell it. O le meko koe a yola i oe mana What is whanga. left, you can stay and leave from there. O lau unanga i le atua. How you serve the Lord. Awe ke whakanga whai i le atua. Don't just do it. Amen. Awe te whatanga whai i le atua. Don't just do it. O tala no se tasi o kalesia nei la. I speak to one of the church. Ia fia mata o tangata. Don't try to please Amen. people. Au ange whai inga ia fia mai mata o tangata. Don't try to please people. Ai whai na ia fia ma whamari. Try and please your God Almighty. Amen. Amen. Whai ia malia le whingalo le tua. Let it God please to what you are doing. Ke vai lai a mingoi ngoi le tua i lo soifua. When God moves in your life, E ke whalongo i ngā le file mo le tua. you can feel the peace of God. E in le you. fia le tua i lo. There is a joy of God in you. Tu watasi o awa sau tau lang pati. Give a hand for the Lord tonight. Vainga momua. Vainga momua na. My God never asks for what you do not have. He works with what is already in your possession. E whapenana ngā lue mai le tua i le mea na ia te oe. O le ale mea ngai a ke oe o le kakalo, ko anga i kakalo amene. If you are praying, keep on praying. Ai pese makua a ko anga i pese. If you are singing, keep on singing. O te fia o te tala no lau fai pese. I love to talk about the Amen. team A se alanga wo lewa o fai pese. because I was there for so many O lau mea times. fo i le lai fai te mako e kale si. And I'm doing the same thing in the church. Te lunga i a le leia tātou tā pena penanga i le atua. When we do it well and prepare it Ke well longa to oi. God, E o mai tangata ua tumule mea nei le mamalu o le atua. people will come and feel the presence of the Lord is already in the Ao house. ngā makua i le lei kākou me whai, ao ngā makua e kango e kuu i le atua, e ulu marikanga ka whai kokoa. Ai makua i kaua i ai le whaunga le pese le aluako. When we are well prepared and committed to God, people come in, the presence of the Lord O is le already ale in the kua i house. ngā levo le kānga ia ki oe. Whatever level you know how to play, Ke longa oe, kango e kuu i le atua. commit it to God. Tanga ika ngā ka makua le leia kai ngā ka makua le leia leo. There are people that are very good Ai in leo playing whonga and i very nei good le tua, voices, amen. but God never used them. But you have been chosen by God. Ah, oi, wa fili fili oi le Tu atua. fili oe le tua. God chose you. Kango la kuu le menga ia ki oe. You can commit that thing A to whape God. fo yo whainga tā lau whanau ke longa oi. Se kango e kuu i le atua, e ma whai e le akua ngā whai le wāwenga le mei kiki ngā. God can make a miracle to your family if your children are so hard to fix it. O le mea lai kiki. Amene. E lua ulu mai fo i. E ngai e solo i ka mai kiangi le uri sa wele lo. Amene. You were yelling to your children before you come to church. Ia pati o a wai le pisam. Wai ale si makua fo ngale o manga fai le o furokula o sa kon ka vale ko wakwa. Ko kiki fo wala ku ngamakwa. Yeah, that's you. Before you come to the church, you almost pack your children before you come. A si mea i titia. But that minor thing, Na lo fa pe ta ma fa mo mo. Si ka ngo si e anga le yakuro wakali ilele. please have mercy on my son. Lei ma se sia me fa ya. You will never Amen. do anything.
Because you're talking to God and God set the things ready for you. Oh, everything you're looking for, those stuff. That is not the will of God. Amen. That is not the will of God. Tamalesi vaenga. Ioane nai e ono fai pui wa fa mole se I fanga tas fumal tol. Your resources, no matter how small, are value in God's hand. Amen. Ioane nai ono fai pui wa tas fumal tol. Fa mai o mea po se tama o ainga po le ale lai kikinga ia te oe. What is in your hands, even though it's very minor, but God is in His side is very important. Elijah came, there was a woman. When the man of God came, he was so hungry. Lady, give me a cup of water, please. And the woman walked. Hallelujah. Maybe from Savannah. Hallelujah. Saul wa figa fa maila wa ngale tua fa mole. A mai ma se poko ingale ale ko se. The man of God asked him, bring the bread as well. Ala le talia fa fine. What did the woman say? Fa mai fa malulu akua. Please. Ko lua me ye ko ko. I only have 2 things left. E umolonga ai fa lao ye lua. When we finish this 2 bread, ma fio kilo malau kama. Me and my son will die. Amen. Amen. Yeah. Hallelujah. Yeah, ai uang ngi yasu. Are you like that? Hallelujah. Awake ai u. Akere lau ko ngai vidiras. Give it to them. If you have enough, give it. Sawika ai makwa kele lau ko. Come, let's share. I have enough. Famai le tanga tau le tua. Au mai. The man of God said, bring it. Pokoi ale ko ngai luanga ko koe. Those 2 breads was left. God do miracles. Amen. Amen. Kelongoi. Ngalo tilo ayo wa ao maulima. Just watch out what is in your hand. Le tua faonga ulima. Father God, use my hand. Fai se va venga yo ulima. Do miracles in my hand. Amen. Amen. O ke mga ku fa kau va ayo wa ao. Don't undermine what's in your hand. Kelonga. Ai ngofo fa ai e ulima kangaka. When you lay hands on someone, people can feel the blessings. Don't think that you are young. I think I'm the youngest pastor of all the pastors in Australia. Son, never look down on your age. I I have chosen you, no one else. When God speaks to you, do it, even though you are young. Now listen to this. Those who want to come to Australia, listen to me, I'm telling you this. I was there in 10 years. It's only when God told you to come, then Amen. don't just go as a follower. Yeah. Amen. Yeah, you'll be like that when you go there without the calling of God. Listen to the move of God. What is in your family? All you have to acknowledge and thank God. Whatever you see, what is flashing around, just thank God. That's why some people went and come back. They didn't hear properly from God. Amen. That's how you listen to God. Hallelujah. Amen.
Ai alu ngai o le tua. When you go because God says Mai le so, tua e apera mo e manguia le me lo waluaku. God said to Abraham, you'll be Emang blessed uia when lo you sau. go and when you come back. E manguia le me palu e o falawa. What you are doing in your house will be Mai e le blessed. pa e lau ako kupe. Amen. Your wallet will be, E ke fia e ke whaasoa. you will be able to share. Ea, e se ki a Jesus a. Jesus E le is lei a good. Jesus, whai le skanga ka whai. E se ki a Jesus. Tell the person next to you, Jesus Amen. is good. Hallelujah. Ai le lavalo. Ia na lo tu tasi ai lunga, ia toi no voi lalo. If you feel tired, stay there, please. Hallelujah. Me Jeremia, le mana ia le mele. Jeremiah said, Ma whaka oko e le tua, fa mai ia le perfect Jeremia. So se kanga kai i le plena le tua. every human being, there is a plan of God Fa for you. mai o le plan e prosper, not to harm. O le polkalame na ia manuia, ele o le malai. Amen. Jeremia na lua iwa fei po sumba tasi pe a mauso tai. Jeremiah 29:11. Fa mai o le polkalame te manuia ai. Plan to prosper, Ai te le malai ai. but not to harm. E leo fa mai le kua o le polkalame ke le ngia kupe. God didn't say that you'll Ai be ke multiplied manguia ai. financially, but Ai you'll be lola blessed. faiska mai mewa wako le tua ia. But you know how to cater the minor thing that you have from Ke God. longa ke ma ofa i manuia o le tua. You will be marvelous with the Amen. blessings of God Ke coming makua into your maofa family. oe. Ke vai sili mai le kamai kiki. Sili mai le kamai kiki. Many Sili children mai will le come. kamai kiki. Children after Amen. children. Ioi, ongo masinga sili mai le kamai kiki. After 6 months, another baby come. Hallelujah. Hallelujah. Aisia, o le te whaamaoni me, o le te tuua i le tua. Because you are so faithful in what you committed to God. Hallelujah. Awa ke mga ku whakauwa, awa te nau i ke leo mea. Kalia le tua mau mai o lima meanga. Paua le mele mga o le tua, o lo whaamaongi lo walawinga. All you need to do is to be O fele faithful kale according to the siolo calling e of ngalu e God. ai, whaamaongi ai. Wherever you work, be faithful. Ana ia le tala lau au na le tua. O waka le whema ia le la o whai whiau Samoa. Se makua fule la foi, mangaia. La foi a sa uma kupe. Amen. Keep sending the money to us, please. Whalongo maska ko kai. Julie, le walu mea. Yeah, another portion come. Hallelujah. Ke longa oi. Se kako e fai malo. Fai malo mau kingoa e wha manguia le atua le menga. You have to do it that God Hallelujah. is blessing you. Pati au au le atua le fiafu nei. Matau o mai au sauni mateu mai. When we are ready to come, Ia ale telo nei meo me kapenga ngai meo tamaita i matina. Amen. the women have so many things Hallelujah. to get prepared. Se wha mole oku aku malanga ki ngam kam se wha la ki ngai me fia fia. Hallelujah. Women, Vai wala vale vale la ku kasi ave. Praise the Lord. just take one lipstick if you want to go there. Ta ngai fa pe aku le tua, a va dia ku le sikai me lang moanga. Amen. Ale va dia ngai kasi va pe aku le tua, a va dia ku le sikai me lang mu mai. Take a multiple one. Ale mele se le si mai le si pusa, si mai le si pusa. Si mai le si pusa. Box after box after Yo box. wale le la ka fe alwa le koskosonga se lo game. You have to Amen. watch out for those things. E reo ke kere marikaria le laka ko wole fongo kama la kulele yasi yaki mea si o tiu sio for tu. Fa mole anga le awur ki ha le la pisita to wali. Take care of them, please. Don't put it in the rubbish. E te lunga. O si mea la titi ai le fia male oli le tu. Whatever you have, but you have the O se joy ai of nga ma God. fana foi le. That is a very peaceful O se family. ai nga lo o nga te tonu ai le nga pa And i o. God is in the midst of that family. Ai vai nei na watua mo se. Ma tai le nu o le tu. When Moses stood Ki and lead the nga ka people fai of Israel, kala ka ngaka. Tinanga fai ka ngaka. no matter what people Se say, ko mumui ai ka they're ngaka. mocking and they're murmuring about him. Ai fai ale me o lo fatino el But final. Moses just do according to what the Lord says for him to do. Amen.
Amen. A whapefo le kingo fo mea ia o ia kanga ke esi lo whaiwhainga, lo whaalonga ka i le ministry. If you are here tonight and Amen. you always have that attitude, Wha mai matia nei le wala au, le whamanatunga au, masa le wala au. Praise the Lord. amen. Ona le to inga tai le na hoi ati oe. Honor your leader. Au atu nei e tātou mātua i Australia. When our spiritual parents came to Rau Australia, tala le whai le mātou i la reto le ola. this is what I said to the church there. Tua i whai le leilau au nā le tua manon whalitua. Serve our spiritual parents well. Give the best that we can. Ave i le mea sili o ne le lei. The best of your ability. Le mawhaia Amen. e whaia ai se me le lei. O se melanga ke longa whai e kanga kai i lau au ngā le atua. Because there was someone who did it for the servant of God. La whai e le whinge voi lea sa le whata voi lea i lau au ngā le atua. Ia e le seia. That woman, she did it. Ka mai sauia. Come. Sauia. Ka o e whau se poku piko i lunga o le ka whare. Let's go and pure the room at the Ma kua i keu upper- whale lei. E Get sau it au ready ngā and le prepare atua for the ma man malo of God to loa. come. Amene. And you say, O leu ke whai aku, e le ipopole al whawhinge le po ai koe ngā mea, but she gave it all what she had. the woman didn't see of what she had, but she did it from her best. Ato mawhtanga. Whaise me ngai aki oe, ke lunga oe, au te mana tu whatau wha. Don't undermine things that you have. Po le ale koe ngā kālengi le ki o kou, le au vaenga i e kā kai mea. Give it all. Whatever Give it to challenge, whai le mawhai. Ave I'm le so atua. blessed to hear the saxophone playing. Was Wha one of ua the ina ma- lo loto, lo wha one longo of the i best whanau, instruments that marulua. I love to play on the keys when I used to play keyboard. I look at ku ila kamale o ke. Mātango whio le whanongongo i whapenana whaongaina, o whanau e ala i tāleni. So see my cousin here. Vi ele tu le ni fiafi. Ai te linga oe. Va aia lo soi fue manuole maule avanoa. Watch out while you have the chance and the opportunity. Vaenga e lua na fa mai usi tai. My obedience to God activate power. Obey. Amen. E ke loe sau le mana o le atua pa usika. You know, the power of God comes when you obey God. Usika ia mose, alwifo le mana o le nganga o le atua, li ungaka koko. When Moses obeyed, the power of God comes. Ai va ai le avenga le atua li ngu Israel. E le fa ngai le kuangi mea fo ngai maka uki e fai ka ia le ngu o le atua. God didn't use greater things to lead his people. Au He le au fa used, mai a, e kai ele a. Ele au, ai au le po fa mai a, kai ele a. Ele afi. God leads the people by the pillar of clouds in the day and the pillar of fire at night. That is how people see, but God used it to lead his people. It is glory to God when we It's see so this. powerful how God can use anything. It's Amazing how he can use anyone. te maofa pe vava ai le whangaina le tua mea. Ke longa mea le inga le kupu se mea mai le vai se vavenga. The only reason why you can't see miracles, Ma salo o ya mene. because you live in doubt. Le ai se fatu tua. You question and you don't Have have no faith. faith at all. E le ai se whātua. Whakalo fale si le si fai fatu tua i le tua. Turn to the person next to you, say, Amen. have faith in God. Te longa oe. Ai va ai le tusi na e perish fumal tas. If you look at the Hebrew chapter 11, No fai fai ane la vainga lea. O fai atu. O le lalo langi. this world, Maka alonga kai kasi. E ile me ka o le hall of fame. every games there is a hall of fame. Ai va ai le kusinga e perish fumal kasi. But if you look at Hebrew chapter 11, I call hall of faith. Amen. Ka ngole fai ka e vai le kusinga e perish fumal kasi. Ke vai e sau uma e atangata whakua ile tua. you can see from there people listening that Ngā goes by maka mai faith. ai ka malo ai. A peru. Start from the Amen. man. Amen. Abel. Whakokua. April 11. Go and read it. That's Whātutua e wonderful. tala no ai.
Le tusile na ta upu sutas. Tanga ka usi ka i le tua. People, they obey God. Usi ta i le tua. Obey God. Ele a ma se me ma ke longa pula le manga yo o me au mai makako me fai. No matter how good we do things in God. Aya ele usi ka i le tua. But if you disobey God, It will be waste. it's just mai maunga. Amen. Aya e usi ka i le tua. But if you obey God, Fai a ko sili a kuale I me uma. that is greater than E ki everything. savali, e When ke you lo walk, savali. you can see it. Amen. Ai savali e ke le fefe. When you walk, you fear no Ai evil. savali e ke le iloa. Fa vai vai e ke savali. You are not feeling Amen. weary. Ai savali e ke iloa e kolo loko. When you walk, you have that Pe brave yo in Mose, your fa heart. mai a savali Mose e kole loko. When Moses walked, he know he's brave. Amen. O mai lau savalinga I le tu. E usi ka I le tu. How's your journey with God? Are you obeying God? Usi ka I le tu. Obey God. Usi ka I le nganga le tu. Sometimes Obey to the leading of the Holy Spirit. the Spirit of God direct us to things what to do in the next 5 or next 6 years of your life. I disobey it. Amen. Ke longo le ska nga lue. Some people, they just work and work. Ela fa ku ki oi. Nga sika mai savilia mai pasta. Wa fika lai voile ko makula o. Very little Amen. way of life. And then they turn around and say, oh, Pastor, we're going. Ai le lo se wa mea. But that is very minor. Obey God. Vai ngalo na lua nga fa mai obedience activate the power of God. Mer ka malo Samuel ya Saulo, ma ya sidi lo ska ilu la. Ngai lo nga ole mela Obedience better mai than- kuwa. Ele ole kaulanga. Amen. Not the sacrifice, Ele ole manga ngai yo me fai e ke le usikai. not the good things that you do, but you are E disobeying. ofo ya mako. Even us. I honor our leaders. So se tai mea watu nei tatou matua. Every time our spiritual parents came to us, Au ke fa ya o umalia. Amen. O lo o fa kama I kia o honor ngasi. them, I just give it to him. Ale o saungi. Ia le o le wala o le kama kia o nga ale o fa lo no fa ya. Amen. Now he gave me the opportunity to preach. Ai ke loinga oi. But I need to know, Mana ia le me lo stai. it is very good when you obey. Sa valia kwa Yesu le au vai o le ngo foi le wali o pe ke lu mo lo ngo so foi le o angelu When Jesus come on the Until river it- banks, Peter and his brother were there. fa mai amolo sa ta wo muli mai. Take up your cross and follow me. Kia i le fa nga fa iwa. Ai usi ta I fetalinga le li fa. Peter and them, they left what Amen. they doing, but they follow and obey La what ngol mele Jesus ku said. puiska ka kelsiango. But E this- manga e muli ya Yesu. Ai le manga ya muli sa ka. That is happening right now. They want to Hallelujah. follow, but they don't want to carry the cross. Fa mai Yesu. Muli mai take up your cross and follow me. Take up your cross and follow us. Ala fa mai au mai la I o la wa mo ya kia. Let me take Ai your avakula wa burden mo ya ti o e and I will give you mine. Amen. Amen. O le tanga te usi ta I le tu. A person who is obeying to God. Tātou whanau, Children tonight, usi ta I o mātua. obey your parents. Tala whai ale whai o. Kākou ka meki ma kākou ka making kalafo. O le fie whai le nei mea o le pepelo. Amen. I always say this to our Hallelujah. youth there. They love to tell lies. Lau whai kua langa mako kalafo foi. Sa mako pepelo foi. Amen. We were in the same way. We Lau did kua it. lea, rai mori maula wali e luma inga mako pepelo uma. They can see that because we all came from Hallelujah. the same O le people. se senga lai makua le mako pepelo lau pepelo. Yeah, that's the difference. Our lie is older than your lie. Now we be telling you now. Don't We're lie. telling you now. Don't do it. It's not nice. Another Amen. Fai dai le skala vou fai a urko fai a. youth tell to, Amen. Fai Don't o do kiko it, a it's urko not ko good. pepelo. Hallelujah. don't lie to your parents. Ei foi le skanga ka maku e pepelo. Amen. Even older people, they lie to.
E whaarifu mare pe, e whaarifu pepelo. Ia tina pepelo amene. Breakfast pepelo, dinner pepelo. Avile kur vai au. Sau ki mai o ele nga lui mai pasta. E la appointment for mai. You lied to pastor when he called. He said, Amen. I have an appointment to see the doctor. Ke longa oi. Mo mua e pepelo ile nga ngole tu. You Praise never the Lord. know. You're lying first to the Spirit of God E te pepelo ile au na le tu. before you lie to the man of God. Vai se mena I lo lima. O le mena mana o le tu e whaonga. God wants to use that thing in your hand. Se vai ngo lo sui fu o le mena mana o le tu e whaonga. Your life, God wants to use Po it. oe se intercessor. Po oe se tangata pese, se tangata tata, media. Po oe le evangelism. Whatever ministry. Intercessor, instrumentalist, And whatever worship level leaders, of knowing that you have. whatever you're doing, Give it to God. commit it to God. Amen. Ka ngoi ku le kua. Commit Ke it to longa ke God. va longa kwa le si ke And mi ki God kalangoa kue. will lift E you se up. fo ya le levo se au kalangoa. God will Amen. lift you up. Va ila au nga si o le tua la la me fai. When God lifts you Adulalo. up, you have to come down. Tolo ilalo. You have to crawl down. Ai wa si lo le tua le koe mo kau au. But don't have that attitude Praise when the God Lord. lifts you up and then you go It up happened. higher. It happened. It happened you ka ko kanga ka me nga amen ne. It's tupu me ia. E fa nga inga lo le tua sa lo le lalo mai. Lunga mai kau. When God shows you, you'll look like this and walk Praise the like that. Lord. That's not the will of God. E lo le finangalo nao le atua. Ka ko kalie. We laugh. But let me tell you something. The word of God, A mea ia i le upo le atua. it will stand before God. E whapenana tā ua i le Amen. atua. O le upo le tua tu ilu mo le taimi le whamasinonga. The word of God will bring you to the right church of God. Me o le upo le tua e whamasino ina i tātou I me tātou te whaio. The word of God will judge you according to what you are doing. Vai se tau tinonga le leo ia te oe, te lunga oe, whamanu ia I leisi tangata. Do a great testimony that will be blessed to others. May I allow God to use what you have. Na o le tu e whaongale mea na ia te oe. Hallelujah. Mausu te mi whai tau le tusina whamasino I suma lima. Whai upo suma le whae tau suma le fitu. If you have a time, you can read that book, Church, chapter 11. Whamasino I tolu, whai upo tolu suma le tasi. Church, chapter 3, verse 11. Whakau wao me ngā whaonga e ka ngakangi. Very minor thing that God used. Ono se lau tangata whasiotia te malo sa me kara. I le mero kui povi. 600 Amen. people that been killed using the bone. Marmar le kui e le povi. Ai ongo se lau kanga ki le tangata leo le atua. The man of God used it to kill 600 people. Ai asa masongi. What Ma le about au vai Samson? asingi. Amen nei. Ka vai e le me ole paune me le makua le ma o wharkanga ka le me whai le atua. You can see how Hallelujah. marvelous God used those things to use it. Alwa tu Yesu le tu pa fine foi le I lungo le vai. Samaria. When Jesus came and he saw that woman on the water, Yesu e male vai e whamaia. E le whewe inga mea ai. Samaria ma yuka ia. the woman But listen asked to this. and said to Jesus, O le we manga can't ia exchange. mo le uskai. Nga ngā whakua Yesu. Funai. Se mai mawepe ana I loa leo lo whai atu. Jesus said to the woman, O le wish you vaina e know te the au one mai who ia took te to au. you. O te toi fia inu ai foi. Ai o le vai o te awatua ia te oe. E te le toi fia inu. Amen. Amen. You know when you come to God, I saw you le tua. sau ma se mea ngai sau e asu vai lumo le tua. You're coming and hungry for more from God. Kasi ale me silisila le atua iai. Il tangata silisila ile.
loto. God will only look at your heart, how hungry you are. Ai saula malo loko la ke ngau ngau e whakelele mele i lumo le tu. When you come and leave it to God, and I God tell will you do it. what, God will increase level by level. O whapena lena whaatupuina i le tua mai le la He sanga will i le change sila sanga. standard by standard. O whapena na anga i atu i le Anointing sila by sanga i le anointing. sila sanga. I le whauunga i le si whauunga. And you will never give up. E le mawhai ai o ne e whawaiwai. You will move on, move O forward. le anga i luma mai anga i pe i You will luma. be moved forward and move up. O le whapena na Amen. anga i luma mai anga i lunga. Aisia, me mo mua. Why? O lo e whatanga le tua e whaunga oe. Because you allow God to use you. E manga kuar ka la Paulo le whai. Still remember what the Apostle Paul Sa mai said. Paulo. Paul O said, ave o tātou tino lea. Taulanga ola. present paia, ourselves malemali. as a living sacrifice Ko lua acceptable menga before mai God. Paulo nga. Mai ave lo tino le taulanga e ola. Present yourself as a living E sacrifice, paia. holy, E maali e ilumo le tua. acceptable to God. Hallelujah. Pe vale manga ia. Sa we o follow wola le tua. Come and A commit fa your pe life fo to ia God. na e titango fa tumutumu lima i linga luenga le tua. If you are coming and work Hallelujah. like that before the Lord, Ke long oi. Makwa ia apai fa pe. come fully and try and grab it. Ai tango i use mea na i o tumutumu lima. If you're trying to grab Ama it from mafaile mafaile top, na esi ia i lunga. He will never Amen. take it from the top of your thinkers. Fa ko ama faia nga si ia i lunga. Pe ang makwa e kango ako e lo lima. You will be able to lift it when you totally lift it from your hand. Fatanga le tua si tango mai le tua si i lo When you tanga allow tanga. God to Amen. move it from you, Ke longa kango e whakanga le tua. How? allow God to do it for you. Humble yourself. Whaamawalalo lo tangata. Let's all humble ourselves before God. Whaamawalalo lo loto. Nganga whaamawala lalo ka kou loko. When we humble before the Lord, Saule tua si ki au makako. God will come and lift us up. So se mea le kale si e whai e le si ko mumu. Amen. Whatever we do in the church world, God, no gossiping Te or le te murmuring. whistling ia ni whai unga e whai e la You will inga never teita. question Amen. any decision. Anga whai akua pasta ia oe o le mele mai le kale si e whai. Yes, sir. When pastor said, Amen. okay, kako wo yai. Yes. O le mena ta oi o le tangata loa tu ulo na tangata ile tua first. That is the reflection of a person Second, that is o le committed to tangata o God, lai wha o ngā ina lona ola mo le who tua. is Amen. willing to serve the Third, Lord. wha mai o le tangata lai obey i le anganga o le tua. The man allows ta'i Hallelujah. to the Holy Spirit of God. Ta pe fo ia o le te alala mai le fiafili ni. If you are here tonight Ai te le i whaia se filifilinga talia Yesu e ve mari mwhao. and you never decided to receive Jesus, the Lord and the Savior of your life, Le lau whai tuiti oa. this is what I'm going to say to you. O tae ao e le mautinoa. Tomorrow will never Amen. come. Amen. Ai o neia, o te tu ua nei alu. But today is your day. Don't live it. Make a right choice. Fai sau feeling a sao. Make a smart decision. Fai sau feeling a poto. Ke vanga decide nge whaile melinga. I feel to fire. Ai laku I whafoio, ai kupu isi mei whafoio. When you leave the church and something happened outside there, E ke alu fia maua, mau lima isi I le malo le tu. you are glad to go because Amen. you can see you are going there. Ia wha umala utala I lau testimony lea. I would like to finish from my testimony. I siau anko leo te ingo ai. I really have my uncle that I know. Lo anko le nei, My uncle, o maliu. he died and passed away. Wha se furu tausanga. For 40 years, Sa nofo maleanga sala. he lives with sin. Wha se furu tausanga. 40 years. He killed somebody. Amen. Amen. But the good news, o walua mai au kuso. Ke minga le I sau siu tātou ta mawhalenga ngai nei le samo. Walua mai au kuso. Whai kua kuso. Wha mulmuri sau si whai si talo whaotanga I siu anko. I went and bring Pastor Ankuso to made a prayer of salvation for my uncle. Whai atu au tuso, au kuso. Le lai sau ni te alu. Ai ai se mea e te le ta uinga le temile ni ta umai.
Akuso told him, if there's Ele yo o anything mele that you taino need le to tua ia confess, te oe. you have to confess it now before you go. Sa malingi loi mata. O I se o see him angko nei. crying. No folo ka uia mako. Then he justified. Failo mal talo whaotanga. And then he said a prayer of salvation. Te longa whai ni talo whaotanga e malita iau. He said a prayer of salvation to Ke longa lau that day, kalang and whai he le died tua. the following Whawhitaita day. ma ua e se whainga leo lo se o angko. I thank God because he saved the I life knew of for my a fact. uncle. I knew for sure that he's gone to heaven. O te loa mauti noa o laile tu tamatanga. Langa ke loinga oe. Va ai awe ke loinga oe. Ka ui le tua. Let God knows what you have. Ke le se me mwhinga ngai si whanga le. You will never hide anything before That's the what eyes I'm of saying. If you haven't received Jesus as a personal Savior, God. A whai te le talia Yesu Keristo e vea tonight malinga is your whaona. night. O le afiafi le nei o lo afiafi. So mai Paulo ya Roma, na le tau tinga o lo ngutu, tali tonu i lo loto, o Yesu na maliu whaolainga oe. Just confess in your mouth that you believe in Jesus Amen. and died for you, you are saved. Toa tele tangata o malilua se lau whasfurung maliliu na waalele. 240 people Amen. died from the plane. Tele o ngata tele la tau plan nga whai. So many people, they had Lilo e plans. mangako le kaimi leo le. They never knew that that would be their time. Ai ha oe mao. But what about you and I? Le asau plan ke leo whakakia. What is your big plan ahead of you? Sau e mai ka ngole atu e Come whese and give it whavenga to le God mena. and God will do it for you. Amen. Sau e ka ngoe kuku i le atua, se ka ngole atua, e whapenga o ngā makua i whaise whavenga ke le mena. Come and commit it to God and God will do a big Amen. miracle with it. E whaonga i le atua, lau seifua. God will use you. E whaonga i le atua se mea wea te oe. God will use what you E whaonga have. i le atua se taleni wea te oe. God will use the talent that you E have. whaonga i le atua oe mo lana ngaluenga. God will use you for His work. Ka kou ke le o ilu mo le atua ngi kalesia. We never come to before God with the name of Amen. the church. Ka kou ke o ilu mo le atua no utatu whaialo na finangalo. When we go before God, we know because we are doing the will of Kau God. na i whamanuia le atua i lau loto le May ni God fia. bless your heart tonight. Hallelujah. Hallelujah. Ta mawhaftai lau upu le fiafi. Haftai whaungai na lo ni tanga tamalau au na ia peni le atua. Umana mamori lau finangalo. Anganga pa ia ngalue oi le fiafi le nei. Holy Spirit, work to the heart of your O le vi inga mal whamanu le atua. All the glory unto you, Father. Fo i le ia te oi le atua le mātou tama. All to you, Lord Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Tu ina atu le. Sunga le. Pasta mona le nei fiafi. Hallelujah. Sumana onga. I lau au na le atua e te talo mo oi. Whamanu i le atua e te oi le nei fiafi. Mele tu fata so af se pati mo le tu ne fia. Give a clap offering to God tonight. E wa ta tua nga mai le fati si wina le Sauniga. We come to the end of our service A tonight. o lo ta o to le mana o ngai luma nei. But there is a need that we have to do. A fa pete le Italia Yesu Keristo e faim fa o lai lo wolanga. If you didn't receive Jesus as the Lord and the Savior of your life, O lo wa fia file nei. this is your night. E la uswina le au le pese e tu atu le va noa The ya. team will sing a song, and this is the opportunity given for you. A fai fo e ona e te fiu e tam failo o langa e pi e se alo na tu langa i lau e va vai. And if you are striving with your life, you can't see you're moving on, Mai le you're not going fili le anywhere. atua ya Mose. But God said to Moses, O le ale mena i lo lima. what is in your hand, Moses? En fai ona vea mafsili o le ale mena e fala belave ia te oi. It can be a question, what is annoying in your En life? fai na fai mafsili o le ale mena e mana oi le atua ia te oi. What is God wants in your life? E a vele na mamafuanga e fetu na ia i o langona. Pele o le mea le o le alaina poloka lo nau nau i le atua. That can be the reason why you have to look again. So Is ne that la the only fia. reason why you pluck from the calling of God? I le nganga falo alo te whapea tuai. With Ai due mo mia respect, Yesu Keristo. if you need Jesus Christ, Ia moni lo so i fua. you have to be real before E God. sumai le inta le fia fine. And you have to come before the O Lord. le afo tonight. so se mana onga lava ia te oi. Whatever need you have, Ona e sumai le.
just come before God. Ina ia mawhai o na tali lo su mai la fiafi nei. God will answer Hallelujah. according to what you have. Le lau suel au le pesa o te mera o te tula ia nei le melo e ai wha mone mole lava. Jesus, you're here. Covenant Lord and Redeemer. Even you young people, I if you're not sure where you're heading to, tonight is your night. You have set me apart to worship you. In your presence, So atu lava noa nei ate oe le umi se taimi o no le taimi mo le whangai no le whale nei. as I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. Presence I am complete as I worship at your feet. You are holy, Lo ava noa le nei. holy, holy is the Lord. Sing it again. Jesus, you are here. Jesus, you're here. Covenant Lord and Redeemer. Even you young people, if you're not sure where you're heading to, You have set me apart. then tonight is your night. Worship you. In your presence I am complete. As The I Bible is very clear saying, many are the plans in the heart of a man, but only God prevails. Sawe ave au fuafuanga na ile tua. Say tango le tua e whanga yoi. Sing one more time. Covenant Lord and Redeemer. Sumai oe, sumai pea oe. Ai foi se sinanu o mai. Ai te langona I no lona taimi nei o mai maia. Ai le mana o le saunoanga le whailau ngana whapea. Te lei loa le me tuku tai au. Ai ma whainau whapea atu e te lei loa le me tuku ngā nei. Pea uma atu le nei Sauniga. Au se tala fia fia lo iai lo wawanoa. Se ia e sawa e mori mori lo tangata I la watua. Hallelujah. Jesus, you're here. Thank you, Lord. Covenant Lord and Redeemer. Father, I thank you, I praise you. I
I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. Is our Lord. Hallelujah. Do you know, it's very funny for lele lo langona le yai. Le tangata na failana. Pese se tu lo walanga ngana pese pi inga na fai to tono lo loto. Amen. La família tua alu. Mas no. Le tua come, mas no. Come, no. Or kalanga Paulo. Famai e fete na ile tino maleanganga. Famai ole tino e loto e mea le tino. A ole anganga e loto e mea le atua. Famai lea ole loto le tino, ole oti lea. A ole loto le anganga, ole ola lea mane manuia e fava. It's very funny. Ai afapea lava na ye se fe o mia e tono lo loto. Na na ufapea atu. Tonight is your night. I fear man malo. Walk away. Mele mea na fa wa ina we. Olo yel tato fai la unga fale ne. Ma te lo le vanone o le la tu atia te ye te talo ai. Au le sum fai la unga na va to la sili. Afa pe o se te mi mo mua le ale wa tu la ye se vala au fa pe. Ma wa e matua la ngona ina o lo wa fiafi ne tu atua i lo tanga te le atua. Nana sia e ao o lo a ao fa mo mole. Pastor vui fa mole a se su mai pastor vui. O lo ia siti na lea. E ma se si fa mo mole lava. Oh, praise the Lord. E lua nai tinae le wasia e la au ma se si. It's a good news. O se tala fia le langi. This is a good news. Mole langi. This is a good news, mole langi. Kena malengo fea good news. E la kiki la upakile le paki langi le paki ai. Pe vangale le ke paki kau muri ale langi wa makwa pisa. La femal kala kuspaya ori le langi. Ile tangata to tasi atu inatu ya tea. It's wonderful. Afape fola le ala wa ma otina itina ya vi ia le tua. Afape ye ma sisi o sawena te mo mbia le to e fauina la maftanga male tua. Faina si ya elo au. Olo tato ye se tala fifia le estina le praise the Lord. Tonight is a celebration in heaven. Amen. Ke lo le kai minga wa fo I mai ka mi ki le ngalu e ka fao. Fa mai ngai kala ko spa ya ngai lo chama halu la ko ya. Ke lo wa fia mo e ma le tu e ke. Amen. Awa te matamuli. O amenga e fala la venga oi. Ai manga oi ko fa follow relationship mele tua. Le wa yesi tinale. Loko kele. Se loko kele. Amen. E ma sesi. E ma sesi na si e alo wa. We just don't know what's going to happen next 5 minutes after this. We just don't know. The only thing I know, heaven is wide open for you. Amen.
Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Tu fata silo au. Ave se pati tele ile tua. Hallelujah. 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 Watau tino le ubo le tua le fiaf nei mele la usunga le failau. Se suma lava fa man mole. Ola suma le sunga le failau ngai faile ta talo faktoa mo na yo tatu tina matua nei. Wa fatu rola soifua ile tua. E fata se le maletina mastina le morista talo. Ya mai alole ona faial tatu talo ai suma mai tono tatu fainga duenga fa man mole. Ola foi fale tua foi fa sinia se ia so ani mai tua na tina ia. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tato maftanga le fia filene. Isn't it amazing to see the elders in the building giving their life for God? Sele mataktia mamole tangata e loa alu I le tua. Ta lofa ina inetina fafitai o la loto ma le la filfilinga le le fiafi. Mulmula na yo tina la mere si e nei lu na lofta no fi mai lo lima. Tanga mai lo lima. Tato maftanga le fiafi nei. Tato fata ta i mai te talo fata ta i mai mo o lua le fiafi nei. Le tu ol tama. Yesu ke risole li imel faol. Wa o sawi la fiafi nei. O a o le tangata sala. O a o le tangata e whaale tonu. O a o tu yo luma le fiafi nei. Wha mole mole. Wha mangalo au. Nyau se ma nyau whaale tonu. O te tali tonu I le maliu ma le toi tu o lo walo Yesu Keriso. Ina ia whao la ina iau. Whao ngā hina au. Anga lelei mai oe lau nei tangata. O foi nātu lau nei tangata mo oe. A vea oe ma li ma whaola I lau uolanga. Whawhitai Yesu. Amene ma amene. Tu vata sewa au. Father God, le tua siti atu se utinale le tule. O e tamana e fitalai le tu se whailaunga. O I la tau walau sina o la tau au manuia le tua. O e sila tamau le tilo le tangata le matua o lona soifua. Au o saula vale a fiafile nei le tua. Se talia oe ve mali I ma whaola I le olanga. I le soifua le tua o le tinale nei tama. Wha mole mole. Nau wha malolonga ia te ia. Siona ainga le ase malonga wha pito I lona loto le fiafile nei. O oe o le tua e malia e o mātou manao. Lau wha malolonga lunga tino. Wha manuia ia te ia ma siona ainga ma siana whana. O no Yesu le tua. Tina tu so tina le tu to nga vale e tio. Fa fitai le tu I lona soifua o foi na mo le fiafile nei. Fa manuia ia te ia. Le ase mana o I lona loto le ni fiafi. Le tua wana o e malia I o mātou loto. Fa manuia ia te ia, fa manuia si ana whanau. Fa manuia si ona ainga. The wonderful name of Jesus. Hallelujah. Falolo mai loa au I. Le tua. Si ti atu le tua al tua fine le fiafile nei. O si la fia lo na loto le tua. Le ase mana ongo I lona loto le fiafile nei.
Toi wha mausaliina, toi wha fowina, le lua mafutanga le tua wha mole mole tama. Le ase mana onga o oto lo na loto le fiafil nei. Wana o oe malie ai lo na loto le tua. Tama wha manuia. Le tua pai oe le fiafil nei. Father God, I uplift this young man. Le tua i le tali i le fiafil nei. Whaonga ina lo na ola le tua. Tai mai le tua whaonga lo na ola i te tono launga lui. Whamanui a te. Bless him. Bless him more. More. In the wonderful name of Jesus. Ko raba shandara ya mamandara bashira. Ko roshira raba bashara. O ramba mamandara bashara takarosh. Le tua tuina tu le usolo tu la ile fiafile nei. Le tua wana oe te sila i le loto le tangata. Le ase mana onga ilo na loto le fiafile nei tama. Ele malia i se upu le tangata. Ele malia i se tala se tangata. Ai wana oe malia i le loto le tua. Le tua anga le leilau i le uso le fiafile nei tama. Whamanuia te ia o ane ane fufuanga le ase por kalame tama. Whamanuia le tua ia te ia. Anga le leisi on ainga. Bless him, Father God, in the wonderful name of Jesus. Hallelujah. Ya mo i tatou mo mai lo manei le la faile te talo te mana te whaatai mai o bol nei te talo. Nda oia e man lama le mena e su mai ai. Mau te le mana o fo Yesu e pola le mena sa wai le male na oia te mam lama mai. But ole me silen tawa e la sila fia le tua. Amen. So ye whaatai mai lama lo loto atua le a lava le mafu angana e su mai nei. Ye whaatai mai te talo lea. Ole ava noa e te au ngai le tua. O se ava noa o te taun whaonga mo te minei. Fa mai le tala le tuspa ia. Fa mai ia o aso nei wa leanga. Fa mai ia whaonga te tau. Ameni. Ia whaonga te tau aso. O le olanga o aso nei wa leanga lava. San mena o maua so wa noa te au ngai mo le atua. Tu iai lo ma fai pen fa mai fai launga. Ameni. Lona winga o le afiafin nei e tu na iai lo ma fau. Ile me te tau na fai ale la fai atu te talo le te whaatai tai mai ai. Hallelujah. Mo tatou lava pe te su mai pe te le su mana manei. Tatou talo fai whaatasi lea. Amen. Just close your eyes. Mo ina o fonga na whaatai tai mai le upo talo le tua le tama. Yesu Keriso lo wali. Anganga pa ia lo soani. Wa whaalongo i lau upo. Wa e fisili ia tau. Po le ale me leilo lima. Ina ia whaia iai lau pule. Ia o ngā ia tau. Ina ia o wau ngā. Mō oi. Pe ona e au maia Yesu Keriso. E whaola ina lo olanga. Ina ua whamangalo ina uang sala. Ile a fiafile nei. O wala au ia te oe. I loa nganga pa ia. Fe soani ia te au. Whapupula mata o lo loto. Ina ia o loa le leike riso. Ma le winga o lau wala au ia te au. Ina ia vi ia ai oe. Whaftaita ma. I lo manatu mai ia te au. Ava leo se pati ia te ia. Hallelujah, hallelujah. O mato loto na le tua na ia fia. Fai lo finangalo i o tangata. Fai lo finangalo mo mato wolanga. O a foi ni manatu fa le tangata e. E fa lave ngia ai la upule le tua le valau. Fai lo finangalo. Ia i mato wa lo finangalo. E manuia ai i mato umata talo lau fa malolonga i to tonu o le nei fale le tua ina yo mato tama matinda matu tua le tua mawalo lato malosi le lei mai ate oe
e ala i le toto le tamai mamoe fa mawhanaina i latou ma le mana o whalavalava keriso e malolo ai whamanuia le matou mawhtanga nei a fiaf ina i tina matua mtama matua o ungali ai maiso le lo le matou mawhtanga hallelujah sauni le te whafo i atu I lo atua lo na vi inga mai whape atu ia te ia let there be glory and honor and praise belongs to you. There be glory and honor and praises. Oh, Glory and honor to Jesus. Glory and honor. Glory and honor to thee. let there be glory Yeah, there be glory to you, Lord. and honor and praise. It belongs to you, Jesus. Glory and honor to Jesus. Glory and honor. Glory and honor. Ametele pesa tuai lau ngana. Ella le mamalu e paia melina. La ea yo ero matou atua. Mamalu e paia ya Yesu. Mamalu e paia. Mamalu e paia Yesu. Mamalu. Mamalu paia Yesu. Mamalu e paia Yesu. Mamalu paia Yesu. Avele se taula pati ya teia mai paiatu ei. Ole mamalu, ole paia, ole biinga, ole pato. It belongs to you, Lord. La ei pe oi lau lava biinga le tua. Awa lava ne ya tei mato. Ile ne ya fiafi. A o mato ya ila mato whainga tapua inga yo luma. Tu mau le fata wa ai lau whanau. Ai a si tia lau suafa. Ma ia matua si tia lava lau suafa. Ma ia wha sili ina pea oi. Yo mato loto. Pe o la tavita awa lava na ya te I mato se yota. O lovi inga. Wa au nanga sa fatino ina au auna. Ma I mato u malava sa ngalulue te tono le nei fale. Ile nei yaso e ala le mato tapo inga. Fatasi ai mo tangata tapuai. Ia whaia ia o se teufungala au manongi. I yo luma lo mato tua. Mori fatasi atu mo mato lotu. Mato te whape atu. We love you, Lord. Mato whawhitai le ngaluenga mana lo anganga paia. O le sa wha ato atoaina mato au nanga. Ai mai se o le toto le tamai mamoe. Maluti ai le nei fale fatasi mai sa ngalulu I faf. Whawhitai le aftua ne fiafi. Tuina atu lau au na sa whai mafofonga o lau a fionga. Mato te talo ia whaua wina pea le mana o le poto ma le whaalinga mai atu oi. Au na pea tusa malawala au ia teia. Whamanuia lau a tali. Whamanuia le whare tua.
Whamanuia whanau, whamanuia le ekalesia watua. Whamoemoe le whainga malanga atu I Samoa. Ia whaia lava lau finangana. Whatasi ai mau au auna nei sunga I whawhengainga. Tausi au lotu le atua. Ia whaia lau finangana. Whatasi mau manuia ai au auna mo latu whatua whanau ma inga mai ekalesia. Whamanuia lau fia. Tui natio matou tama. Te tai a le ori fa pentina ia eloi. Mauolo la malosi le lei mai I le tino mai ate oe. Whaawawai lau finangalo. E mai so lau wha unga mana ma le poto lilo lau nganga paia. Ina ia whaia le au nanga I tusa malawala. Wha moe mfufuanga pe on tatia nea fiaf. Mo le anga iatu o le usunga fono lau e kalesia le ngakta o New Zealand nei. Au sos tuni mano lo langi o lo folau mai ai le worship center le tua. Tātou whai malanga ma oe. E manuia ai wha moe moe. O li nei vai aso le toi fo iato o tangata le tua I ngaruenga. O malolonga whanau ia onga le tua. Mua muri oe ia la uma. Whatasi ma le toto le tamai ma moe ia matua manutia ai. Lau whanau I so se do whanga iai. Ia mamao ni mala mani whalu lave. Ia fia I le lato soifua. E maiso le nei po. Whata pena I mātou te oi ainga. Tātou whai malanga whatasi ma oe. Tātou tō whawha mama moe whatasi ma oe. Ina se ia mātou auria le eisi aso fōu. O iai louanga le iai mātou whamanuia nganga fōu. O tu ina atu ia te oe. Ai maiso lau e kalesia. Ia ngā lua pe lau nganga pa ia. Wha loto tele ma wha au pe ngaina. Ina ia mtu mau pea ia te oe. Whamanuia le au ma le au nanga sa whaia neia fiaf. Le langino vi inga. Ai mai so na mātou ti a kono ngā lue. Ia fo I lava vi inga ia to e. Ono o mea wa e whaia. Ono o lo lava swafa Yesu. Mātou wole mwalau atua and everyone shout. Amen. Finally we have people in the house. 1, 2, 3. Angai whaliu ai o taftafa. Whawhiloa se tangata iai. Whaiai, ia manuia o el neia fiaf. Thank you, team. For there's a light in the window, tables red and splendor, someone standing by the open door. I can see the crystal river, it must be near forever. Never been this homesick before. I see the bright light shine, and it's just about home time. Well, I can see my father standing by the door. This world has been deliverance, and I'm ready for deliverance. Lord, I've never been this whole.